Ou belmer so frizider ranpli, selman li desid pou manz ou lefwa. Zordi nou pou aranz li kokas. Cette émission vous est présentée par Innovoto. Salut, salut, mo bann ti koki boner et bienvenue dans la session qui te fait du bien avec moi. Moi, c'est qui ? Moi, c'est Conj Devi, ton amie pour la vie. Move belmer, on ne choisit pas. Me kot ena problem, mo ena to solision. Ale, pran enn ti papie, pran enn ti kreyon laminn nwar ek not sa bien. Dan enn gro po later avek konpos natirel, hein, bien sir, nou vinn plant enn banann ver, bien inportan, ver, omilie. Answit, ou atas foto ou belmer avek sa banann la. Answit, ou met disel toutlong tour, gro disel, hein, toutlong tour koumsa. Apre, ou pran sa po la koumsa, ou met kot so lafnet ler li pe dormi. Apre, seki ou fer, ou nek met enn let anba sa po la e ou ekrir : « Si to kontign manz so lefwa, lefwa to belfi, nou ki pou manz to lefwa. Signe banann ver. » Ha, ha, ha. Me dan let la selman, so bizin met boukou detay, hein, se sa, parski tansion li pans enn lot dimoun, met bien detay, sipa ou belfi ki ena long seve, tousala, ki koz dan lame, tousala, anfin, met boukou detay. Detayman, detayman inportan. E la, ou pou trouve enn sel kou, ou belmer pou sanz latitid avek ou, sanze enn sel kou, 90 degre, 360 degre, tou degre, sanze. La, mo kone ki zot pou dir mwa, me Conj Devi, ou sir sa marse ? Zot pe trouv mo belmer otour de mwa ? Li pa la. Vwala. Bon, kom dabitid, avan ki mo fini mo sesion, mo kontan touzour lir enn ti oroskop, hein. Azordi, nou pou lir pou bann Skorpion. Alor, bann Skorpion, lavi li pou gat ou. Lavi pou donn ou sokola. Me selman pa bliye, bann Skorpion, sokola pouri ledan. Ale, nou zwenn lasemenn prosenn pou enn lot ti sesion de wellness, lezami, kom dabitid. Ale, me mwa, mo pou tir zot stres avan. Mo tir zot stres, mo zet li. Mo tir zot stres koumsa, mo zet li par isi, mo zet li par laba. Mo tir zot stres, donn tou zot stres. Je zet, je tir par isi, je zet laba. Vwala, koumsa zot kapav pas enn bon lasemenn. Ale, blessing tout le monde. Rendez-vous sur la chaîne YouTube de Pop TV pour ne rien rater et découvrir toutes nos vidéos. youtube.com/poptvmaurice. Parfwa, kan to dan loto, to gagn so. Lerla to bes to vit, to roule, me telman labriz for. Kan to ariv kot to bizin ale, to fam so latet inn depaye net. Swa to bes vit la enn tigit mem, kan to ariv kot to bizin ale, to'nn transpire net, koumadir to'nn plonz to latet dan enn bake delo. Be zot pou nepli ena sa problem la avek bann visor de chez Innovoto. Zot permet ou gard ou loto aere si ou gar ou loto dan soley ek anpes lasaler akimile. Ek mem kan lapli pe tonbe, pa neseser servi aircon, ou kapav bes ou vit ek respir ler fre san ki ou mouye. Zot osi ideal pou bann fimer, bann pet owner ou bann paran ki kapav les zot vit antrouver ek asir enn airflow san konpromi. Zot adapte pou bann loto zapone ek eropeen, ek tansion zot krwar gonaz. Zot an akrilik, pa plastik. Ena plis ki 200 model disponib kot Innovoto, an gro ek detay.